A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv-yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung caux mbuo Iu-Mienh oc, yiem norm-norm jiu-baang. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm deic-bung, sienx fai maiv sienx yaac fih hnangv nyei, lomh nzoih a'hneiv caux jienv meih mbuo jiu tong duqv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie Jiem En Hinh Saeng orqc, aengx nzuonx daaih duqv buangh doic caux mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv leiz-baaix hmz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh hnamv yaac korv-lienh mbuo nyei ziangh maengc yiem hnoi jiex hnoi. Mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh ziux goux yaac mangc jienv mbuo nyei ziangh maengc orqc. Naaiv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo hnoi jiex hnoi. Maiv gunv maaih buangh seix hnyouv nyei sic fai ni, fai buangh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc fai ni, tuix bouc nyei ziangh hoc fai ni, Ziouv Tin-Hungh yaac ziux goux yaac mangc jienv mbuo. Weic naaiv mbuo za'gengh haih maaih hnyouv qaqv haih sienx kaux ninh, yaac haih maaih hnyouv qaqv fu-sux ninh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux zien sai-gorx. Weic naaiv leiz-baaix hmz mbuo norm-norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih duqv hoqc taux Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih mbuo borqv jienv naaiv Gong-Zoh Sou orqc, mbuo hoqc jienv daaih taux 16 zaang. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zien sai-gorx. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yie hnamv daaih mbuo dauh dauh dongh sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo dauh dauh oix benx zien sai-gorx, fai benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, fai benx Giduc nyei mienh, fai se gorngv mbuo oix ndau wuov sienx fim nyei jauv fai mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix hlo faaux yiem sienx fim. Mbuo gunv sienx jienv mingh, mbuo gunv oix maaih sienx fim wuonv jienv mingh, yaac za'gengh benx dongh hnangv zien sienx Giduc mienh fai zien Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv yiem mbuo nyei ziangh maengc oc, mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zoux fai horpc zuqc zoux fai maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo qiemx zuqc zoux, yaac maaih ziex nyungc dongh mbuo mv qiemx zuqc zoux yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv gorngv taux dongh mbuo ndau wuov maiv horpc zuqc zoux nyei jauv, yaac maaih ziex nyungc. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv gorngv naaic deix jauv bun cing mbuo hnangv haaix nor haih benx Yesu nyei zien sai-gorx fai mv zeiz zien sai-gorx. Weic naaiv cingx daaih mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv fai gan Tin-Hungh nyei jauv se benx mbuo zuotc Yesu nyei ziangh maengc, hnangv haaix nor maaih maengc yiem naaiv baamh gen zuangv ninh, yaac hnangv ninh, yaac zoux ei jienv ninh. Weic naaiv se oix mbuo nzomz nzoih daaih mangc taux yiemc Ging-Sou, yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Naaiv deix Ging-Sou fai naaiv douc Ging-Sou lengc jeiv nuqv jienv gorngv taux yietc dauh Yesu nyei sai-gorx fai yietc dauh dongh sienx Yesu nyei mienh. Ninh nyei mbuox heuc Ti^mo^tai orqc. Mbuo buatc ninh nyei ziangh maengc za'gengh benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc gorngv taux hnangv haaix nor za'gengh benx zien sienx Yesu nyei mienh fai zien sai-gorx. Weic naaiv oix mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou orqc, yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv doqc orqc. Mv baac se gorngv maiv maaih mbienc yiem fatv nor yaac mv benx hnyouv, weic zuqc dauh baav yaac se hnamv daaih oix zuqc zoux jienv gong fai ni orqc. Mv baac se gorngv mbuo koi, mbuo nyei hnyouv aengx caux jienv muangx Ziouv nyei waac yaac sienx gorngv Ging-Sou nyei waac haih tengx duqv mbuo orqc. Gong-Zoh Sou 16 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Baulo aengx mingh Nde^mbi Zingh caux Litv^saa^daa Mungv. Litv^saa^daa Mungv maaih dauh sai-gorx, mbuox heuc Ti^mo^tai. Ninh nyei maa se Yiutai Mienh, yaac sienx Yesu nyei. Mv baac ninh nyei die benx Janx-Gikc. Litv^saa^daa caux I^ko^ni^yum nyei gorx-youz yaac ceng Ti^mo^tai. Baulo oix dorh Ti^mo^tai gan ninh mingh, ziouc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc wuov norm deic-bung nyei zuangx Yiutai Mienh hiuv duqv Ti^mo^tai nyei die se Janx-Gikc. Baulo mbuo zueih mungv youh jienv mingh. Mingh taux haaix yaac zorqv gong-zoh caux mienh gox yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dingc daaih nyei leiz jiu bun mienh ei jienv zoux. Weic naaiv zuangx jiu-baang ziouc gauh sienx duqv henv. Hnoi-hnoi maaih mienh tim bieqc camv jienv faaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou orqc. Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei waac, yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh yie mbuo baamh mienh haih bieqc hnyouv sienx fim nyei jauv, haih bieqc hnyouv Singx Lingh zoux nyei gong, aengx haih bieqc hnyouv Ging-Sou dongh Singx Lingh longc mienh fiev daaih nyei Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem ganh nyei ziangh maengc, haih hnangv Yesu, haih zuangv Yesu, haih za'gengh benx zien Yesu nyei sai-gorx, dongh fu-sux meih, dongh gan meih, yaac maaih maengc zuangv meih, hnangv meih. O Ziouv aac, yie mbuo tov meih korv-lienh oc. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih, cingx daaih kaux meih yaac bangc meih. Tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, koi yie mbuo nyei nqorngv-famv haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux nyei jauv, koi yie mbuo nyei sienx fim lingh wuonh haih henv faaux, dongh muangx haiz, dongh koi hnyouv, dongh zipv Singx Lingh zoux nyei gong fai dongh zipv Ging-Sou nyei waac, bun sienx fim haih henv haih hlo faaux, benx domh mienh, benx Yesu nyei zien sai-gorx, liuz haih tengx ganh dauh haih ndau wuov mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai mingh haih bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo jouh meih oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo laengz zingh meih. Tov meih korv-lienh bun gorngv nyei caux muangx nyei yie mbuo lomh nzoih, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai ni, yiem haaix norm mungv, haaix norm jiu-baang, mv gunv sienx fai maiv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, dongh muangx haiz Ziouv nyei dienx taaih fai dongh koi hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac naaiv, bun mouz laanh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei en caux ninh mbuo dongh yiem, koi ninh mbuo nyei hnyouv haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, liuz haih ceix duqv dauh dauh dongh muangx Ging-Sou nyei waac nyei ziangh maengc oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mbuo maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Mbuo buatc taux ih hnoi doqc nyei Ging-Sou yiem Gong-Zoh 16 zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou mbuo za'gengh buatc taux Ti^mo^tai nyei ziangh maengc. Buatc ninh benx yietc dauh Ging-Sou gorngv, o, ninh za'gengh benx zien Yesu nyei sai-gorx. Ninh sienx Yesu, ninh za'gengh maaih ndau wuov benx Yesu nyei zien sai-gorx, dongh fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh jiu-baang fai Giduc Mienh, mbuo sienx Yesu, mbuo oix zuqc za'gengh benx zien Yesu nyei sai-gorx. Mbuo mv zeiz sienx Yesu daaih nyiemc gorngv mbuo sienx Yesu hnangv, mv baac mbuo nyei ziangh maengc maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Naaic bun cing mv za'gengh benx zien Yesu nyei mienh, bun cing mv zeiz za'gengh benx zien sienx Yesu nyei mienh, fai zien Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo nyei sienx fim. Hnoi jiex hnoi mbuo oix zuqc zanc-zanc maiv la'kuqv Ging-Sou nyei waac. Zanc-zanc oix zuqc maaih ziangh hoc zaah mangc caux ganh nyei ziangh maengc. Oix zuqc dorh Ging-Sou daaih ndorqc fai dorh daaih benx gingx ziux mbuo nyei lingh wuonh, ziux mbuo nyei ziangh maengc, ziux mbuo nyei ndau wuov fiem-fingx fai ni maaih haaix nyungc doix Ging-Sou fai mv doix, fai maaih haaix nyungc dongh Ging-Sou ziux daaih bun mbuo buatc gorngv mbuo oix zuqc goiv, oix zuqc tiuv haaix nyungc. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo haih zuangv Yesu camv jienv faaux. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh maiv gunv sienx Yesu ndaangc fai ni, mv gaengh sienx Yesu fai ni, fai sienx daaih lauh fai ni, fai nqa'haav maaih maanc jangx sienx daaih fai ni, mbuo dauh dauh qiemx zuqc Yesu yaac qiemx zuqc Ging-Sou benx mbuo nyei gingx, ziux mbuo nyei lingh wuonh, ziux mbuo nyei ziangh maengc, ziux mbuo nyei eix leiz doix fai zuangv Ging-Sou fai zuangv Tin-Hungh fai maiv zuangv Tin-Hungh fai hnangv haaix. Naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hlo faaux yaac hoqc hiuv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo cingx daaih oix mangc gaax, za'gengh benx zien sai-gorx fai zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix. Mbuo buatc taux Ti^mo^tai nyei ziangh maengc, mbuo mv nangc duqv mangc muonc duqv buatc taux ninh nyei ziangh maengc. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux maaih i ziex norm dorngx dongh longc jienv haic, bun mbuo duqv lomh nzoih daaih taux jienv caux jienv mbuo mienh muoz-doic hnamv liuz lomh nzoih caux jienv zaah mangc mbuo nyei ziangh maengc. Gorngv eiv mbuo sienx Yesu daaih, fai eiv mbuo sienx ndau wuov Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo za'gengh benx zien sienx Yesu nyei Giduc Mienh fai ni? Fai maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc ndau wuov corc fim taux, oix zuqc zorc, oix zuqc hnamv, fai oix zuqc wuov goiv? Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv da'yietv longc jienv haic nyei mbuo buatc taux Ti^mo^tai ninh maaih nyei se maaih sienx fim wuonv fai sienx duqv wuonv, maaih maengc benx sai-gorx fai maaih sai-gorx nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mangc taux ninh nyei ziangh maengc, Wuov ninh nyei maa se benx hnangv nor, maa se benx Yiutai, ninh nyei die se benx Janx-Gikc. Weic naaiv ninh nyei domh mienh i bung maa caux die mv zeiz yiem benx Yiutai Mienh. Mv baac mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc, Ging-Sou gorngv yiem da'yietv yiemc hnangv nor gorngv, Baulo mbuo ninh mbuo mingh caux Silaa mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo aengx mingh taux Nde^mbe Zingh caux Listaa Mungv, zeiz aqv. Listaa Mungv Ging-Sou gorngv yiem wuov norm mungv naaic maaih dauh sai-gorx. Weic naaiv bun cing gorngv weic haaix diuc Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux naaiv dauh, ndo wuov Ti^mo^tai, weic haaix diuc yiem naaic ndo wuov Listaa Mungv hnamv daaih mv zeiz maaih nduqc dauh Ti^mo^tai hnangv. Maaih camv dauh Yiutai Mienh, maaih ziex dauh dongh yiem naaic norm mungv, mv baac Ging-Sou lengc jeiv nuqv taux ninh nyei ziangh maengc, lengc jeiv gorngv taux naaiv dauh Ti^mo^tai. Weic zuqc Tin-Hungh ginv naaiv dauh Ti^mo^tai, Tin-Hungh oix longc ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc buatc ninh da'yietv ninh maaih nyei sienx fim, ninh maaih nyei maengc, ninh se maaih maengc benx sai-gorx. Mv zeiz la'guaih sienx Yesu hnangv, mv zeiz la'guaih maaih fai la'guaih gan mienh sienx, mv baac ninh nyei ziangh maengc ninh za'gengh maaih maengc benx sai-gorx. Ging-Sou cingx daaih nuqv jienv gorngv mengh gorngv yiem Listaa Mungv maaih dauh sai-gorx, bun cing gorngv naaiv dauh Ti^mo^tai ninh za'gengh sienx Yesu, liepc dingc hnyouv sienx Yesu, za'gengh maengc doix Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh ginv daaih, dongh Tin-Hungh haih longc duqv ninh nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo mangc gaax orqc, hnamv nyei mienh muoz doic aac, Ging-Sou yaac gorngv Listaa caux I^ko^ni^yum nyei gorx-youz yaac ceng Ti^mo^tai. O hnamv nyei mienh muoz doic aac, mbuo nyei ziangh maengc sienx Yesu nyei jauv, se gorngv maiv doix Ging-Sou nyei waac, maiv maaih mienh haih ceng duqv. Se gorngv haaix dauh haih ceng mbuo nyei ziangh maengc, bun cing wuov laanh nyei sienx fim fai wuov laanh nyei maengc za'gengh ei Ging-Sou nyei waac, fai za'gengh benx kuv mienh, benx mienh longx mienh. Weic naaiv mv baac Ging-Sou gorngv mengh gorngv Listaa caux I^ko^ni^yum nyei gorx-youz, bun cing gorngv mv zeiz yietc dauh ceng hnangv, mv zeiz la'guaih mienh cingv daaih bun ninh ceng. Mv baac naaiv mbuo buatc gorngv Listaa caux I^ko^ni^yum nyei gorx-youz, bun cing gorngv sienx Yesu nyei gorx-youz yiem i norm mungv lomh nzoih buatc gorngv naaiv dauh Ti^mo^tai ninh nyei ziangh maengc za'gengh biux mengh bun mienh hiuv gorngv ninh za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx. Ninh nyei sienx fim za'gengh biux mengh bun mienh duqv buatc gorngv ninh za'gengh benx Giduc nyei mienh. Mv zeiz haiz mienh gorngv daaih hnangv. Mv baac mv deix gorx-youz duqv buatc ninh nyei ziangh maengc, weic zuqc ninh duqv caux jienv juangc maengc. Wuov deix duqv buatc ninh nyei ziangh maengc gorngv ninh za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx. Weic naaiv cingx daaih gorx-youz lomh nzoih ceng ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih nyei fai dongh mienh buatc mbuo nyei sienx fim, buatc mbuo nyei maengc liuz, mienh gorngv, O, naaiv dauh gorx, naaiv dauh youz, naaiv dauh dorc, naaiv dauh muoc, fai naaiv dauh ong, naaiv dauh gux ninh nyei sienx fim, ninh mbuo za'gengh sienx Yesu nyei mienh, za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh haic. Naaiv bun cing ninh mbuo nyei maaih nyei sienx fim za'gengh wuonv haic. Oix bun mbuo mangc taux Ti^mo^tai ninh nyei ziangh maengc. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'hmz yiemc duqv gorngv muonc taux naaiv norm dorngx. Ging-Sou duqv gorngv, Ti^mo^tai nyei sienx fim, ninh maaih nyei maengc, ninh maaih nyei sienx fim, bun mienh za'gengh taaih ninh weic zuqc ninh za'gengh maaih sienx fim longx. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie jangx zuqc meih zien-zien nyei sienx, hnangv zinh ndaangc meih nyei daa gux Lo^itv caux meih nyei maa Yu^nitv zien-zien sienx wuov nor. Yie sienx dingc meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'nyeic Ti^mo^tai naaiv buonv sou se Baulo sai-diex fiev daaih bun taux Ti^mo^tai, dongh Ti^mo^tai zoux jienv fin-saeng, zoux jienv Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc. Bun cing gorngv ninh gorngv naaiv yiemc Ging-Sou fiev naaiv bun cing Baulo sai-diex duqv buatc taux Ti^mo^tai benx yietc dauh dongh za'gengh maaih sienx fim wuonv. Ninh nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei sienx fim yiem daa gux caux ninh nyei maa aengx daaih taux ninh, doic jiex doic nzipc jienv daaih nyei sienx fim. Ninh nyei maengc za'gengh biux mengh cuotv bun mienh duqv buatc. Baulo sai-diex fai fin-saeng yaac zoux zorng-zengx, yaac hiuv duqv dingc gorngv naaiv dauh Ti^mo^tai za'gengh maaih sienx fim wuonv, yiem gorn taux ih zanc caux sienx Tin-Hungh. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh haih hiuv duqv mbuo nyei ziangh maengc za'gengh benx sai-gorx fai maiv zeiz Yesu nyei sai-gorx. Haaix dauh za'gengh hiuv duqv mbuo za'gengh maaih sienx fim fai maiv maaih sienx fim, se dongh caux mbuo yiem nitv fatv jiex nyei mienh, dongh caux mbuo juangc jienv jiu-baang nyei mienh, dongh caux mbuo juangc laangz nyei mienh, fai dongh caux mbuo nitv fatv jiex nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo zuqc buatc ninh nyei ziangh maengc. Baulo sai-diex duqv caux jienv Ti^mo^tai fu-sux Tin-Hungh, dongh ninh mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Baulo sai-diex oix dorh ninh mingh yiem naaiv gong-zoh nyei ziangh hoc naaiv se buatc oix dorh jienv ninh mingh fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc ninh jiez gorn buatc Ti^mo^tai se benx Yesu nyei sai-gorx, dongh maaih sienx fim wuonv. Weic naaiv ninh fu-sux Tin-Hungh caux Ti^mo^tai fu-sux Tin-Hungh liuz setv mueiz yiem da'nyeic Ti^mo^tai naaic, se ninh duqv buatc, ninh duqv fiev se nqa'haav ninh mbuo zuqc juangc jienv fu-sux Tin-Hungh daaih, duqv fiev daaih bun cing gorngv ninh nyei ziangh maengc za'gengh hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ni, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maaih nyei sienx fim, za'gengh biux mengh bun mienh buatc gorngv mbuo za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx fai, fai mbuo la'guaih sienx hnangv, fai yiem go nyei buatc mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, mv baac yiem fatv nyei mienh muoz-doic buatc mbuo gorngv, O, naaic dauh ga'naaiv fai naaic dauh lov, se mv zeiz hnangv mienh gorngv wuov. O hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh hiuv duqv mbuo zien sai-gorx fai mv zeiz zien sai-gorx, se dongh yiem fatv caux mbuo nyei mienh, lengc jeiv caux juangc jiu-baang nyei mienh, lengc jeiv caux juangc jienv zoux gong nyei mienh, ndorm zinh nziouv hmuangx caux jienv yiem fai ni, caux juangc jienv jiu-baang, juangc jienv gong zoux nyei mienh ni, hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh zien Yesu nyei sai-gorx fai maiv zeiz zien Yesu nyei sai-gorx. Da'nyeic norm dorngx mbuo buatc taux, maiv daan Ti^mo^tai ninh maaih zien sienx fim, ninh maaih maengc benx Yesu nyei sai-gorx hnangv. Liuz ninh yaac za'gengh benx zien Yesu nyei sai-gorx, weic zuqc da'nyeic ninh maaih hnyouv ei jienv longx nyei jauv zoux. Yiem da'faam yiemc mbuo buatc taux ninh maaih hnyouv za'gengh ei jienv longx nyei jauv, dongh Baulo mbuox ninh oix zuqc zoux nyei jauv. Haaix nyungc se longx nyei jauv? Yiem da'faam Ging-Sou gorngv, Baulo oix dorh Ti^mo^tai gan ninh mingh ziouc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc wuov norm deic-bung nyei zuangx Yiutai Mienh hiuv duqv Ti^mo^tai nyei die se Janx-Gikc. Yiem wuov norm ziangh hoc Yiutai Mienh se maiv nangc zipv Janx-Gikc fai ga'fingx mienh, lengc jeiv dongh mv duqv jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv jiex daaih wuov zaang mbuo duqv gorngv taux yiem Gong-Zoh 15 zaang ninh mbuo cingx daaih maaih caangh laangh, maaih fienx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo cingx daaih yiem wuov maaih norm domh wuic caangh laangh taux naaiv kang jauv. Liuz setv mueiz ninh mbuo fiev fienx jiu tong taux zuangx jiu-baang dongh ndau wuov benx Janx fai mv zeiz Yiutai, lengc jeiv Yiutai nyei jiu-baang wuov, duqv dingc daaih jiu-baang yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang duqv dingc daaih nyei fienx. Gorngv taux Janx, Janx cuotv liuz Yiutai Mienh oc, gorngv ninh mbuo se hnangv nor dingc daaih maaih i ziex nyungc yiem naaic, mv baac lengc jeiv nyei gorngv taux jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh mbuo dingc daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv Janx maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz. Mv baac weic Ti^mo^tai oix caux Yiutai Mienh zoux gong, Baulo oix dorh ninh mingh zoux gong, maaih qangx aengx haih tengx zuqc Yiutai Mienh. Weic naaiv weic Yiutai nyei mienh oix zipv ninh nyei ziangh maengc nor, Baulo sai-diex mbuox fai bun Ti^mo^tai dorh ninh tengx ninh jiex gaatv nyei leiz. Zien-zien ninh maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz yaac duqv nyei, weic zuqc ninh se mv zeiz Yiutai Mienh. Ninh se ninh nyei die se Janx-Gikc. Ei Gong-Zoh 15 zaang, jiex gaatv nyei leiz se mv zeiz longc jienv weic bun Janx. Weic naaiv cingx daaih maiv qiemx zuqc jiex gaatv nyei leiz yaac duqv. Mv baac weic ninh haih zoux Tin-Hungh nyei gong jangv mingh, weic bun Yiutai Mienh fai Janx yaac haih zipv ninh nyei ziangh maengc weic ninh zoux Ziouv nyei gong. Ninh a'hneiv ei jienv, maaih hnyouv oix ei jienv longx nyei jauv. Jiex gaatv nyei leiz se benx longx nyei jauv weic mienh haih zipv ninh nyei sienx fim, weic mienh haih bieqc hnyouv, haih juangc jienv dongh diuc hnyouv, weic zuqc buatc Ti^mo^tai yaac ei jienv longx nyei jauv zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen lengc jeiv mbuo zoux Ziouv nyei gong, fai lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, zien Yesu nyei sai-gorx, haaix nyungc dongh longx nyei jauv dongh mbuo hnamv daaih, ninh haih tengx duqv ganh dauh, haih bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx, haih maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, ninh wuov laanh mienh oix a'hneiv nyei zoux, maiv gunv ninh maiv qiemx zuqc zoux yaac duqv nyei. Mv baac ninh laengz siev ninh ganh, laengz nyiemc zoux ei jienv weic bun zuangx mienh haih zipv ninh, weic bun ninh haih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, haih mingh taux Yiutai Mienh, Yiutai Mienh yaac haih zipv ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se zien sai-gorx se hnangv naaiv, maaih hnyouv oix ei jienv longx nyei jauv zoux. Mv zeiz oix ei yie ganh oix zoux fai maiv oix zoux, fai mv zeiz ei leiz hnangv. Maaih leiz maiv qiemx zuqc zoux duqv nyei, mv baac weic ei longx nyei jauv, weic mienh nyei sienx fim, Ti^mo^tai caux Baulo buatc horpc gorngv ninh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz, weic haih tengx duqv Yiutai Mienh zipv ninh njaaux nyei jauv, zipv ninh nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen lengc jeiv mbuo buatc longc jienv haic. Zien Yesu nyei sai-gorx nyungc baav ninh benx longx nyei jauv weic haih duqv mienh sienx kaux Tin-Hungh, mv zeiz benx zoux dorngc nyei jauv. Mbuo yaac a'hneiv yaac siev jienv diev jienv zoux weic bun mienh haih bieqc hnyouv, haih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic se benx longx nyei jauv weic Ti^mo^tai caux Baulo nyei ziangh hoc. Jiex gaatv nyei leiz naaic se benx longx nyei jauv yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc, weic bun Yiutai Mienh haih zipv duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc liuz dorh ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo za'gengh buatc maaih naaiv nyungc hnyouv haih ei jienv longx nyei jauv zoux. Da'faam daaih, mbuo buatc Ti^mo^tai, buatc ninh nyei ziangh maengc za'gengh benx zien Yesu nyei sai-gorx se hnangv nor. Mbuo buatc ninh maaih hnyouv ei jienv jiu-baang dingc daaih nyei jauv zoux, fai mienh gox yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dingc daaih nyei jauv. Ging-Sou yiem da'faam taux da'feix Ging-Sou gorngv, da'feix yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang da'feix yiemc gorngv, Baulo mbuo zueih mungv youh jienv mingh. Mingh taux haaix yaac zorqv gong-zoh caux mienh gox yiem Ye^lu^saa^lem dingc daaih nyei leiz jiu bun mienh ei jienv zoux. Baulo mbuo caux Silaa mbuo caux jienv Ti^mo^tai mbuo, maiv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx, mingh taux haaix norm mungv, ninh mbuo hnangv nor youh jienv mingh. Mingh taux haaix ninh mbuo dorh jienv gong-zoh fai jiu-baang dingc daaih nyei jauv. Jiu-baang dingc daaih nyei leiz yiem 15 zaang gorngv taux Janx dongh sienx Yesu oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv zoux nyei jauv. Naaiv se jiu-baang nyei leiz, dongh ninh mbuo dingc daaih liuz mingh mbuox taux Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux. Weic naaiv zien sienx Yesu nyei mienh fai zien Yesu nyei sai-gorx za'gengh oix zuqc maaih hnyouv ei jienv jiu-baang dingc daaih nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc Ti^mo^tai, Baulo mbuo caux sienx Yesu nyei mienh yiem wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo zipv liuz gong-zoh fai mienh gox dingc daaih nyei leiz, dongh Baulo mbuo dorh jienv mingh taux haaix, ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv ninh mbuo ei jienv zoux. Naaiv bun cing ninh mbuo maaih hnyouv ei jienv jiu-baang dingc daaih nyei leiz, fai ei jienv jiu-baang dorh ninh mbuo hlo faaux yiem sienx fim. Yiem wuov norm ziangh hoc Ye^lu^saa^lem dingc daaih nyei leiz fai Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang se benx domh jiu-baang yiem wuov norm ziangh hoc. Dongh ninh mbuo donx naaiv kang sic liuz, ninh mbuo dingc daaih nyei leiz se benx hnangv bun zuangx jiu-baang yiem wuov norm ziangh hoc ei jienv zoux, benx dongh Tin-Hungh nyei wuov koi jauv, Tin-Hungh nyei leiz bun ninh mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv, haih horpc fim dongh eix nyei jauv. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh cingx daaih oix zuqc ei jienv naaic zoux. Ging-Sou cingx daaih gorngv Baulo mbuo zueih mungv mingh youh mingh taux haaix, ninh mbuo zorqv naaic deix jauv dingc daaih bun Janx, fai cuotv liuz Yiutai Mienh dongh benx Janx-Gikc fai ni, Janx ganh fingx fai ni, dongh sienx Yesu liuz, oix zuqc ei jienv naaic hnangv nor zoux liuz maaih dongh diuc hnyouv bun Yiutai Mienh caux Janx haih juangc jienv jiu-baang. Naaic deix jauv ninh mbuo hnangv nor maaih hnyouv ei jienv zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih sienx Yesu nyei mienh maiv a'hneiv jiu-baang dingc daaih nyei leiz, fai sienx Yesu mv baac maiv kangv ei jiu-baang nyei leiz. Weic naaiv cingx daaih bun ninh mbuo nyei sienx fim leih go Tin-Hungh nyei jauv, liuz zoux bun haih ndiqv zuqc ndorpc, fai zoux bun sienx fim haih pien mingh, weic zuqc maiv maaih jiu-baang nengx jienv, maiv maaih Ging-Sou nyei waac, fai maiv maaih jiu-baang dorh ninh mbuo nyei sienx fim, cingx daaih lunc mingh, cingx daaih ndau wuov nzaanx mingh, weic zuqc maiv maaih jiu-baang benx gorn-ndoqv fai zien leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, jiu-baang se gorngv taux zien leiz. Weic naaiv zien jiu-baang dongh doix Ging-Sou, ei Ging-Sou nyei waac, hnangv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei naaiv norm jiu-baang, dongh ninh mbuo yiem gorn cuotv zunh kuv fienx daaih. Naaiv deix zien leiz yiem jiu-baang, zien Yesu nyei sai-gorx fai zien Giduc mienh oix zuqc maaih hnyouv ei jienv jiu-baang nyei leiz. Bun cing wuov sienx Yesu nyei mienh, zien Yesu nyei mienh oix zuqc maaih jiu-baang. Maiv maaih haaix dauh sienx Yesu nyei mienh liuz maiv maaih ganh nyei jiu-baang. Mbuo mv zeiz hnangv mienv youh lungh ndiev, dongh maiv maaih dorngx yiem. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mouz laanh mienh oix zuqc maaih buonv-deic nyei jiu-baang fai mbuo heuc dongh mbuo nyei jiu-baang nitv fatv dongh mbuo hnoi-hnoi fai norm ziangh hoc dongh mbuo maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv yiem sienx fim nyei jauv. Taux zoux leiz-baaix mbuo maaih jiu-baang mingh zoux leiz-baaix. Taux zunh kuv fienx mbuo maaih jiu-baang dengv jienv mbuo mingh zunh kuv fienx. Fai mbuo mingh daux gaux nyei wuic dongh mbuo jiu-baang jorm hnyouv nyei dorngx, laanh ceix laanh yiem jiu-baang nyei jauv wuov. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic nyei. Liuz mbuo mangc gaax, dongh maaih hnyouv ei jienv jiu-baang nyei leiz zoux nyei mienh. Liuz hnangv haaix nor yiem da'hmz wuov yiemc, yiem Gong-Zoh 15 zaang da'hmz yiemc wuov, weic naaiv zuangx jiu-baang ziouc hnangv nor gauh sienx duqv henv. Weic naaiv zuangx jiu-baang ziouc gauh sienx duqv henv. Hnoi-hnoi maaih mienh tim bieqc camv jienv faaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh maiv maaih mienh sienx Tin-Hungh camv jienv faaux, maiv maaih mienh tim bieqc mbuo nyei jiu-baang? Bun cing gorngv mbuo maiv maaih jiu-baang fai ni? Fai bun cing gorngv mbuo maiv hietv hnyouv taux jiu-baang nyei leiz fai ni? Bun cing gorngv mbuo maiv taaih jiu-baang fai ni? Bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo maiv hnamv jiu-baang fai ni? Cingx daaih maiv maaih mienh gauh sienx duqv henv, fai maiv maaih mienh oix buatc gorngv qiemx zuqc sienx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh mengh haic nyei bun taux mbuo gorngv zien Yesu nyei sai-gorx, zien sienx Yesu nyei mienh, za'gengh oix zuqc maaih hnyouv ei jienv jiu-baang dingc daaih nyei leiz zoux, ei jienv Ging-Sou nyei waac, fai ei jienv jiu-baang dongh mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang, dongh maaih nyei leiz fai maaih nyei dorngx dongh doix Ging-Sou, ei Ging-Sou nyei leiz wuov, dongh maaih leiz weic ceix mbuo nyei sienx fim, maaih leiz weic tengx mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh jangv faaux nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv longx nyei jauv yiem jiu-baang naaic, mbuo oix zuqc maaih hnyouv ei jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo haih sienx wuonv hlo jienv faaux liuz maaih mienh aengx hnoi-hnoi buatc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv longx haic liuz maaih hnyouv oix bieqc daaih sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh oix korv-lienh dorh mienh hnoi-hnoi bieqc daaih tim bieqc camv jienv faaux hnangv gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh mbuo maaih zien sai-gorx, weic zuqc Ti^mo^tai ninh za'gengh maaih hnyouv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo fih hnangv nyei, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, fai mbuo yiem njiec nyei buonv-deic ndau nyei jiu-baang, fai mbuo sienx Yesu nyei jauv, se gorngv mbuo za'gengh benx zien sienx Yesu nyei sai-gorx, zien Giduc mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv, maaih sienx fim wuonv hnangv Ti^mo^tai, maaih sienx fim maiv tuix bouc, liuz maaih hnyouv ei jienv longx nyei jauv zoux, liuz maaih hnyouv ei jienv jiu-baang dingc daaih nyei leiz fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv dongh diuc hnyouv hnangv Ti^mo^tai nor. Se gorngv mbuo hnangv naaiv maaih naaiv nyungc eix leiz fiem-fingx, Tin-Hungh ganh korv-lienh oix ceix fuqv. Hnangv Ging-Sou gorngv, jiu-baang ziouc gauh sienx duqv henv faaux, hnoi-hnoi mienh tim bieqc camv jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang orqc, bun mbuo norm-norm jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm guoqv, haaix norm jiu-baang yaac baac, dongh ziepc zuoqv nyei oix benx sienx Yesu nyei Giduc mienh, zien Yesu nyei sai-gorx, bun wuov norm jiu-baang wuov laanh mienh nyei ziangh maengc haih hlo faaux doix jienv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, liuz aqv, mbuo aengx buangh jiex yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih aengx haih jiu tong doic duqv nyei orqc. Lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo haih za'gengh benx zien Yesu nyei sai-gorx fai zien Giduc mienh, dongh maaih hnyouv maaih sienx fim wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix zoux longx nyei sic, longx nyei jauv, bun mienh haih hiuv duqv Ziouv Yesu, yaac maaih hnyouv oix ei jienv jiu-baang nyei leiz fai ei jienv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.